Iba mu chintu bwingi Uncle Chico Rico, you Dalesa know. Ipo ni kuchita bashi touching Abash, abashi hugging Abash, abash ni abai, ni abai. Chitabiri kune mama Tenda ikakula Tisisamale Yakakalombo sikasaka. Tutalukane, tutalukane, tuichingilile akakashishi takasala. We all need prevention and protection from the enemy, COVID-19. Wash your hands with soap at least for 20 seconds. Don't forget your hand sanitizer. Avoid shaking hands, avoid making movement. Stay at home. If you're working, wear your mask. Chitabiri kune mama Tenda ikakula Tisisamale Yakakalombo sikasaka. Tusambe kuminwe, tusambe na sopo, tuichingilile akakashishi takasala. Titalukane, titalukane, tisisamale Yakakalombo sikasaka. Tutalukane, tutalukane, tuichingilile akakashishi takasala. Anyamata sikana mvera ni kalombo sikasaka. Bisumbali poyambalekani utaonana korona ikasa. Samaleni tisisamale kuti tione sokolola bwino. Sambe kumanja nthawi zonse kale pafupi nawe anzatu tivale zitetezo kumaso umoyo wa bwino likumbelelo vamene bumaikamba Chitabiri kune mama tenda ikakula tisisamale yakakalombo sikasaka. Tusambe kuminwe na hand sanitizer, tuichingilile akakashishi takasala. Titalukane, titalukane, tisisamale yakakalombo sikasaka. Tutalukane, tutalukane, Wasewa, eh. tuichingilile Umvela. akakashishi takasala. Coronavirus eh, ni kadoyo kapondo kalibe chibusa no chibwenzi kalibe ni mungelezi olo muntu wakuda wofira kapena wa msifu. Corona ni kila pokosomola ni kutesemulilako chabe mukati mwakamboyo chitani kadapu. Prevention is better than cure. Kuziponda mubonde osapitana pitana mungolo mungolo eve masebera ilipe mailo. Tutalukane, tutalukane, tuichingilile akakashishi takasala. This is my story. Hi, I'm Phil Music. I'm here to tell you that the COVID 19 is serious. And please, don't make movements. Stay at home. Use your hand sanitizer every time. Every time. Don't forget to use your hand sanitizer. And please, if you're working or you're going somewhere, make sure that you wear your mask. COVID is real and it's here. But together we can win this battle and we can fight it. Thank you.